Job bung 32. Elihu thugen. Huchibangin hiai mi thumte Job dawn a tawpta ua, amah mit a diktat ahih ziakin. Huailaiin Job tungah Ram inkuan a Buz mi Barakel tapa Elihu hehna a kuangkhia a, Pathian hi zolou a, amah siam a kitansak ziakin. A lawm thumte tungah leng a hehna a kuangkhia a, dawnna ding neilou a, hinapi a lah Job a mohpaih ziak un, amah sanga a upat zawk ziak un, Job kianga thu gen dingin Elihu in a ngak hi. Hiai mi thumte kam a dawnna a om kei chih a theihin a hehna a kuangkhia hi. Huchiin Buz mi Barakel tapa Elihu in a dawng hi. Ka naupang a, noute na upa mahmah uh. Huaiziakin ka dai a, ka lungsim ka hon ensak ngam kei hi. Huchiin ka chi niten thu a gen ding uh, kum tampiin pilna a sinsak ding hi. Himahleh mihing lungsima om bangkim hihtheiin theihsiamna a pia hi. A pilte mi thupite ahi kei ua, vaihawmna theisiamte upate ahi sam kei uh. Huaiziakin hong ngaikhia un, ken leng ka lungsim ka ensak ding ka chi. Ngai un, na thute uh ka ngak a, gen ding na zonkhiak lai un, na thusutte uh ka ngaikhia. Ahi, ka hon limsak a, ngai un, kuamah Job thu zoh zou na om kei uh. Ahihkeileh na lak uah a thute dawng, pilna i muta chilou dingin pilvang un. Mihing hilouin Pathianin amah a zou thei hi. Aman kei siatna dingin a thute a hih kei a, ken leng nou thugente in amah ka dawng sam kei ding. Lamdang sa in a dawng nawn kei ua, gen ding thu khat leng a nei kei uh. Thuging neihlouh ziakin a ding kinken ua, a dawn nawnlouh ziak un ken ka ngak diam? Ken leng ka dawnna ding ka nei hi, ka lungsim ka ensak sam ding ka chi hi. Thu in ka dim a, ka sunga ka kha in a hon sawl teitei hi. Ngai un, ka gilpi pawtkhiakna neilou uain thawl bang ahi. Uain thawl thakte bangin puakzak dingin mansa in a om hi. Ka halh theihna dingin ka pau ding, ka mukte ka hong dia, ka dawng ding hi. Mihing, mi hinna zahtaksak kei un ka hon ngen hi. Kuamah kiangah leng maitang phatna min na pe kei ding hi. Maitang phatna minte piak ding ka thei ngal kei a. Huchilouin zaw kei hon bawlpan a hon la zok ding hi.